Mana borok kering. Borok tabuk kering borok. Ini hanya mulai tunggu. Jenor tini PS phai tam salaka tamur la khenor जों kaisa ani jerai Timothy FR kaisa boro thangi theimani ani jerai osanani program osapuro first osanini program nain thangmani eman 10 ta time ronong thamani borok ni logi jerai khoroni bin bufang song borok khai phakya a bufang song sokpalia borok khobar sinen phayo mane dara tamjani tokha busungni jora rogo bo amne abo hongke tintan time rogo tintan sama rogo okai am pore kai buma song thangka ang tokre buma song thangka ko mama song thamakya am kai borok ara jaga last money lia last money pore mom poro thang nong borok lang sa ko fire service fight lang thaka han sap ni borok thangka anong borok thangka thang pore ani jarai no simi sit chaka kebo kri berang mani okay nini chirai ni mong boys roke besoro ani jerai ni mong kai pusujit debrma boyas ka 18 bosor 18 bosoro ani jerai pora ya ka jak ang ma baksa sam khai tongo busungni jorawo nini chirai nokni nokrmani 10 tan time rong na noksan tai man ang ba sa chuba kore rong nai tong jabla bo nokai sajungna nokni yakaro mani 사실 야비는 뭐나 정동 딱콩은 로기고 takhung ni bisingo khorsa nogo kepilka 다른 딱콩 네 로기와 뭐 그렇담 탕만 그러니까 딱콩은 이플 같다 딱옥자 기플이야 gai noro kai tabok tamanai 생각 기사 아버는 막이 도전 도나요 만 바하게 트이 아는 버서 바하게 트냐 난가 아는 버서는 바하게 mana ketrei engka angam kita saimana musung sugoi ko ang thana efer ma khakya bokuno kefe mane be krung rak gotong kuno ani nok thangpuru kun ke hung mani krja krei ang susto rohro bo sarpang se mai chalang ya nong thangmana bani uhoyang man thongnan pura kuno drag rok be krung rak gotong kuno continue swag rok danang swag rok ki chimse nong bani drugs body tori tablet hamara lebin sago ekdom kribo ekdom bunis national to amaro kamini bor rok tamon lekhan nunu umte hai lamo himjak rok nunu kha kamini bor kasipun nai kri amte rok chau hai kamini bor to na bona amte khamini bona nungja bona saya ba amte rok bona bisata khaji apor ana kamini bor sabake je boba to na rok to sawa ani chere be to na bin mama songo bor ba amte runya iga bin dara songo bor ba amte kri apor tama samuro khaitong ni sira ane anga khai kisti buni ara hajar thangjaoda kani khai no khungsoli tong lai man ta kan chachang bang han ko tong ra ngai tabu kan noro bisar nayo ngai postmortem ni report doctor sobai kan nang yo sa ta thanan jin dar ka sawo dumman sumur khaja ka chi ma ta se ko 바바 아니 뭐 사나 땅 끝에 안 살만한 무슨 숙동 갖다 사. 안 밖에 안 돼. 뛰노 만나 무슨 못 해 봤어. bini je bini yak rok kok duk rok kai totong ku kurung khan norok bai mobile tongo mobile kai bu phang tono yak pai ko aborok sabjane ang semi ang do apro koriba kai ani ko babu ka tongo an sagla ta he tongo bini yak ra ka borok khorung no ko sabra da ni bu phang han sabya ha pa bang mu ma ya bahai ke mobile mang bini yang ne a mobile yak bong yak ya pa pai pu sabo mana abrok no anggu sini ya jera dan mufeng kai ani jera ya apa ya amu ber no geborok ke semana borok sapa ya apa ya angga ke semana ini mu ani mu suci de berma ini cerita ini mu ani cerita ini mu buci kami ani kami raja Facebook biasa androk lain lefung mana ini raja parani Sudut Deborma, kasar kaisa itu kasih ya lapangan tamawa. Tam note ye. Hangai 13 tarik. और दूसरा दूसरे जगह बोले 18 बছর राधिया पारा बहुत बड़ी आहाती हो पूजा नहीं ना थामनी ऐसा पूजा नहीं ना थामनी क्या और जगह और बहुत अच्छा
Tama hঠাৎ bini hama ko hat attack thay na lo daga play ka lamma jao lo odan pula committee ro fire service no call play lo fire service ko lang GBO lang hangka GBO lang ma pore daftar ro ya bono ঠিকানে দিলো nge tabu khai je thainai ni nukhung boro rok tabu tamnai tamasan boro tabu বড় টাউন নয় যে আপনি সুস্থ তদন্ত তাই না বলে তাই তো টাউন বাবা তা পিএম রিপোর্ট মা হাকে ফরেনসিক পাঠানো ফরেনসিক রিপোর্ট খাওয়া পরে যদি কোনো ফাউল প্লে তো ভাঙায় আপনার তো ইনভেস্টিগেশন খায় আপনার সুস্থ তদন্ত খাই জানেন ko thainai ni bumo ফিনাইন বুমখায় বিশ্বজিৎ দেবনা 18 বছর দোকান মুখ্যজিৎ দেবনা রাদিয়াপাড়া যখন থানা je langma so langma khai bo thayo আমাকে গড়িয়া হাতি ডাইমারা বাই দয় কথা to ko sir